Is fascistus fiant andaus a sa butega de tzia Cesilia de 'Idda a circai sa bandiera, ma no dd'iant agatada. E is carabinieris fiant andaus fintzas a domu mia a forrogai in dònnia logu, però no nci fiant arrennescius a agatai nudda. E insa' ita fini at fatu sa bandiera? Eh, sa bandiera fut stetia allogada beni. Comenti s'apu nau, is carabinieris fiant benius a domu, fiant intraus fintzas in su cessu. E in su cessu ddu fut u' bellu stampu, u' stampu chi iat preparau babbu miu po ddoi cuai sa bandiera. E sa bandiera prima fut stetia allogada propriu inguni, cuada beni, poita chi iat fatu su stampu, postu u' pagheddu de paciu, postu u' pagheddu de cracina, baldassau beni e poi u' bellu obibi. E 'osatrus m'eis a nai, ita serbiat cussu obibi? Cussu obibi fut po ddoi apicai arrogheddu de giornali. Cussu fut su cessu. E serbiat candu at fatu abisòngius, serbiat po si strexi. Prima nci fiant giornalis sceti, arrogu de giornali, atru paperi po si strexi, no nci fut ancora sa carta igienica. Cussu stampu babbu no dd'at mai arrangiau, poita issu fut fatu aici, fortzis 'oliat allogai cussu stampu po arregodu de cussa bandiera. Is fluminesus chi dd'ant connotu a babbu Scint ca fut u' pagheddu fatu a modu suu.